everyone, welcome to our Durga Utsav Puja celebration. Today we gather to honor the divine power of Goddess Durga. Let's begin our festivities with a warm welcome to all our guests and participants. I would like to call Kusum ma'am and Amisha Miss to come up on the stage and deliver their Hindi speech. आदरणीय प्रधानाचार्य महोदय, सभी शिक्षक तथा शिक्षिकागण, हमारे विद्यालय के मुख्य सलाहकार महोदया तथा मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को हमारा सुप्रभात। मैं कुसुम दे और मैं अमीशा करवा। आज हम सब यहाँ उपस्थित हुए हैं दुर्गोत्सव मनाने के लिए। সকলকে জানাই শারদীয়ার শুভেচ্ছা। হিন্দুদের জন্য দুর্গা পূজা বৃহত্তম ধর্মীয় উৎসব। প্রতি বছর দেবী দুর্গার আগমন নিষ্ঠা ও পবিত্র অনুষ্ঠানের মধ্য দিয়ে উদযাপিত হয়। এই উৎসবটি असुरेर ऊपर माँ दुर्गा जय के चिन्हित करे। दुर्गा पूजा भारत का महत्वपूर्ण त्योहार है। इस त्योहार को दुर्गोत्सव या शारदोत्सव के नाम से भी जाना जाता है। यह त्योहार आश्विन माह के शुक्ल पक्ष में 10 दिनों तक मनाया जाता है। माँ दुर्गा द्वारा महिषासुर राक्षस पर विजय प्राप्त करने के कारण हम दुर्गा पूजा का त्योहार मनाते हैं। इस अवसर पर हम माँ दुर्गा के 9 रूपों की पूजा करते हैं। दुर्गा पूजा के पावन अवसर पर जगह जगह पर माँ दुर्गा के बड़े बड़े पंडाल बनाए जाते हैं और बड़े ही प्रेम से सजाए जाते हैं। भक्तजन माँ दुर्गा का व्रत रखकर जागरण और पूजन कार्यों का आयोजन करते हैं। दुर्गा पूजा भारत में स्त्रियों के सम्मान और देवी शक्ति को दर्शाता है। दुर्गा उत्सव के पर्व में 10वें दिन दशहरा या विजयदशमी का पर्व मनाया जाता है। हम दुर्गा पूजा को अच्छाई पर जीत की उपलक्ष्य में मनाते हैं। दुर्गा पूजा के अंतिम दिन मूर्तियों का विसर्जन बड़े ही हर्षोल्लास के साथ धूमधाम से जुलूस निकालकर किया जाता है। दुर्गा पूजा अनीति, अत्याचार तथा बुरी शक्तियों के नाश के प्रतीक स्वरूप मनाया जाता है। धन्यवाद। आप सभी को शुभ नवरात्रि। Thank you Kusum ma'am and Amisha Miss. Now let's enjoy the energetic Dhunuchi dance performance which represents the Bengali culture.
Now I would like to call our respected teachers to showcase their Garba skills. It was really a wonderful act. Now I call upon Sima Miss and Kasam Miss to come up on the stage and deliver an English speech on Durgotsav. Happy Durga Puja to all my dear students, our respected principal sir, our respected head advisor ma'am, to all our highly supportive parents. Durga Puja is a very important festival. It is celebrated to worship Goddess Durga. She is the goddess of power and strength. People believe that Ma Durga come to fight the demon, Mahishasur, and she won. This shows us that good always win over evil. During Durga Puja, we see beautiful pandals and idols of Ma Durga. People wear new clothes, eat special food and enjoy with family and friends. There are songs, dance and happiness everywhere. Durga Puja also teaches to respect a woman, be brave and always speak the truth. We must keep faith in ourselves and never be afraid of problems. On this festival, let's pray to Ma Durga to give strength, wisdom and happiness. Happy Durga Puja to all. Thank you Sima Miss and Kasam Miss. Now I welcome our WPS teachers to come up on the stage to present our soulful song with a positive message. Let's enjoy the music. आप सभी को सुप्रभात। हम सब बीकेयर पब्लिक स्कूल की शिक्षिका आप सभी के समक्ष एक मधुर गीत प्रस्तुत करने जा रहे हैं। जिंदगी की यही रीत है, हार के बाद ही जीत है। जिंदगी की यही रीत है, हार के बाद ही जीत है। थोड़े आंसू है, थोड़ी हंसी, आज गम है तो कल है खुशी। जिंदगी की यही रीत
you, teachers. Now I would like to welcome all the primary wing students to come up on the stage and showcase a special dance act. এলো যে মা আমার মা সবার মা দুর্গা মা। ঢাকের ঢ্যামকোড়া কোড় বাজছে নূপুর এলো যে পুজোর লগন। মায়ের আলতা পায়ের আলতা ছোঁয়ায় হলো যে অকাল বোধন। মায়ের আলতা পায়ের আলতা ছোঁয়ায় হলো যে অকাল বোধন। থাকলে পাশে জীবন হাসে দু চোখে স্বপ্ন ভাসে খুশির সুরে মা তুমি যে মা আমার মা সবার মা দুর্গা বলো দুর্গা মাকে দুর্গা মাকে বলো দুর্গা মাকে। নতুন সাজে নতুন রঙে সেজেছে সবারই মন। পুজোর দিনে হাসি গানে কাটবে খুশিতে জীবন। মনের আশা এই ভালোবাসা কোনোদিনও মুছো না। ও মা সবার প্রাণে সত্যি তুমি দশভুজা প্রতিমা তুমি যে মা আমার মা সবার মা দুর্গা তোরা কাসর বাজা ঢাক ঢোলক বাজা জমিয়ে আরতি নাচ ওরে ধুনুচি নাচা বরণ ডালা সাজা দশমী এলো রে রাত। তোরা কাসর বাজা ঢাক ঢোলক বাজা জমিয়ে আরতি নাচ ওরে ধুনুচি নাচা বরণ ডালা সাজা দশমী এলো রে রাত। ঢাকের ঢ্যামকোড়া কোড় বাজছে নূপুর এলো যে পুজোর লগন। মায়ের আলতা পায়ের আলতা ছোঁয়ায় হলো যে অকাল বোধন। তুমি থাকলে পাশে জীবন হাসে দু চোখে স্বপ্ন ভাসে খুশির সুরে মা তুমি যে মা আমার মা সবার মা দুর্গা। It was
Give a huge round of applause to her. খুশিতে নাচে মন আজ বাঁচা কাশর জমা হাসর থাকবে মা আর কতক্ষণ ঢাকে তালে কোমর দোলে খুশিতে নাচে মন আজ বাঁচা কাশর জমা হাসর থাকবে মা আর কতক্ষণ মায়ের রূপে মন ভরে যায় তোমার জানা খুশিতে নাচে মন আজ বাঁচা কাশর জমা আসর থাকবে মা আর কতক্ষণ It was a wonderful act. It's time to get everyone involved. Let's have an open Garba dance session where everyone can participate and enjoy. খুশিতে
With DJ Dave. Aparna ma'am, we joined with Reena ma'am. We joined with Reena ma'am. She's alone.
रीना मैम, रीना मैम, अपन नाम you vote. Fast. What happening? Dance? Very good, children. Very good. Top 5 winners of the drawing competition on this auspicious day of Durgotsav 2025 are, guess what? Who are the winners? The first winner, I am taking the name of the first winner, and he is Akshans Agarwal of class 4. Come here, Akshans. Come with your creation. Come with your creation. Pushpa miss, please bring one drawing copy and one sketch pen. Yes, please come. Give a sign. And someone please take photographs from this one. Sir, pause rakhiye. The next winner of this competition is, guess what? Who is in my mind? Guess what? See, I have to be very much fair. I have to select from all the classes. I can't select only from class 3 or 4. Okay, I have to also select from class 1 and 2. So from class, you're from class 4. You're from class 4. She's from class 3. Disur from class 3. Please come here. Nidhi ma'am, please come here. The names of Sanju ma'am and Reena. Third winner of this drawing competition is, who is the name? Who is the participant who has got the third position in the drawing competition? Oh my God! Please say, मेरा नाम भी बोल दीजिए ना, please. Just showing an innocent face. Okay? See, आपकी drawing देखी जाएगी आपकी neat and clean work में. आप इतना neat and clean work किए हैं. Oh my God, ये तो मेरी रात में आने वाला है. The third winner is Romika Singh Deo. Very good. She has got Choti Durga and neat and clean. एक बार भी overwriting नहीं किया गया. That's a very beautiful thing. Okay. Please come, the teachers. Those who give one sketch pen to Reena ma'am. Take a photograph.
Kusum ma'am and Aparna ma'am, you both have to come and you have to give the prizes. The fourth winner of the drawing competition is, show me. What you have done? Rishi, show me your list. Rishi, show me. Can we select this one? From class 1. एक class 1 का बच्चा इससे अच्छा क्या करेगा, right? Yes. See, very nice. The fourth winner is Byung Kumar. Please come. Kusum ma'am, Aparna ma'am, please come and bless him with the goodies. Hold it like this. Now the last one, the last participant who has been selected in the winners list. Who is that? The last name will be shared by teachers. Whom we can select? Who should we select? Teachers? The last winner? Show me Prashish. Show me Parth. Okay. Okay. Prashish from which class? Saret 2. And others? Okay. I want to select her actually. Show me. We'll give her a consolation prize. See the eyes. Kushal, do you want these eyes? I can see among all, I can see the best one. It may be Prashish or it. Much better than that. Please come, Parth. You are the winner. The fifth winner is Parth. Come with your creation. Come with your creation here. Deepak sir, please come. Clap everyone. Very good. At last, I would like to call our principal sir. Please come on the stage and share a vote of thanks. I would like to express my deepest gratitude to the team WPS. A special thanks to Ankita Miss. She has trained and guided our students wonderfully that we all have seen today on the stage. How beautifully and how elegantly each and every one participated in today's program. I would like to also express my heartfelt thanks to all the teachers, those who have made this program a successful one. Today, we all celebrated and observed Durgotsav 2025. Yes, this day is completely dedicated to Goddess Durga, to Ma Durga. And she is the epitome of sacrifice, power, brave and courage. So what should we learn from Ma Durga? Students, what should we learn from Ma Durga? We should learn that we should never ever fear from anyone. We should always take our positive stand. If anything wrong or any mishappening is happening in our society, we should raise our voice, isn't it? Yes or no? If anything bad is happening in our society, if anything which is happening inappropriate, we should not support those things. We should always speak the truth. We should always support the weak ones. If you're having your friends, you should work with them hand to hand. You should always support your parents. You should always respect and love your teachers. And you should always keep your head
held high up in the sky with an aim and with a dream that yes, one day we are going to make our teachers, parents and the society feel proud. So wishing you all a very happy Navratri and happy Durga Puja. Enjoy these holidays and come back with same enthusiasm and spirit of learning from 6th of October. Thank you everyone. So बच्चों आपको कब आना है next? 6th of October. Okay? Okay, teacher, please distribute the